Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aray ko addi kon taw on tigi weltanto e subhanahu wa taala on. Waɗan ɗon e bimbi e kiikiiɗe jamma e ñalorma, ɗum ɗon fof ngalɗini. Aray hannde kadi ko welo welo ɗo on tigi mari ka tawata ɗo, voilà. Aray hannde kadi o waawi e newnditande e waawɗo tummbondirde ka plateau men folitiiɗo. Aray e rédaction on fof ɗo gayni hebilaade, voilà, fii ko tawata koko humpiti ɗon, koko annduɗon kon. Émission men Fewtondiren, hiɗon anndi ko tous les mardis si 15 heures yoni. Aray hiɗe wondi, si tawi ko ɗum Allah lanɗo newni, aray invité ɓe men ɓen kamɓe kadi ɓe waawi hewtude ka plateau men Foli TV ɗo. Aray ko hekkiti ɗon kon kadi toroto wona waaliiɓe ɓen ka hôpitaux ji e waaliiɓe ɓen ka galleeji. Aray ko yo Allah lanɗo on jonnutu ɓe cellal maɓɓe ngal, ɓe hoota ka ɓeynguureeji maɓɓe, e wonɓe ɓen kadi ka kasooji ɓe tawata, voilà, ara ko bagiiɓe, e bagaaɓe ɓen ɗon kadi, Allah lanɗo on newnan ɓe, ɓe hoota ka ɓeynguureeji maɓɓe. Aray, hiɗon anndi tous les mardis, aray ɗe wondi e émission men njano, e voilà, Fewtondiren fii e waawuɗo faamondirde. Donc, aray ko tous les mardis ɗum ɗon waawata wonde. Aray on weltanaama ko foti no wonaa seeɗa. Aray ko saɗi mon ɗo ko tooli ka émission on Fewtondiren fii e waaw faamondirde. Voilà, ka coiffure to ko Maître Baylo, ko kanko wallitoto en à chaque fois. Aray so yii mi wonti ɗo boobo, ko Allah e makko. Voilà, à chaque fois ɗo o waaway wallitaade tous les mardis. O inni ko mi hewtu mi coiffe e gratuitement. Aray ko saɗi mon ko tooli ka émission Fewtondiren fii e waaw faamondirde. Aray ɓurte ɓartaade télévision mon on, si tawi kaka internet kadi won ɗon, ɓurte jogagol téléphone ji mon ɗin. Aray, voilà, e rédaction on fof gaawi mottondirde ka plateau men ɗo. Voilà, aray koɗo men on hannde ko MC Boy Wora, l'enfant de Mali. Aray o hewti ka plateau ɗo e Chop Money. Aray kan kadi o hewti ka plateau ɗo. Aray mi adoto mi hiwro e MC Boy Wora. MC Boy Wora, salamu aleykum. Wa aleykum salam, frère. Aray mi hiwrike ma, mi lanndike si tawi ɗa e jam. Toro kadi Allah taw wara ɗa e jam. Weltano ma kadi e battane ko nodduɗaa lan ɗo kon. Voilà, MC Boy Wora, aray ko saɗi ko tooli ka émission Fewtondiren fii en faamude. Voilà, mi arta kadi e Chop Money, kan kadi o hewti ka plateau. Chop Money, salamu aleykum. Aleykum salam, grand. Min hiwrike ma, mi weltanike ma, mi hiwrike kadi jamaa Foli TV on fow. Ko invité men ɗo, ɗen acci fow. Invité men, men ari ɗo, mi weltano ma no, ma weltano kadi wonɓe men ndaarde, suivde men en direct ɓen fow. E wallitiiɓe men, teguɓe men junngo, e partageɓe men haa men hewti hannde ka men invité Foli TV. Voilà, merci beaucoup, Chop Money. Aray ko on wiyata wana fans ɓe ɓen, parce que ɓe, voilà, ɓe hebilike en tout cas, ko on wiyata ɓe? Fans ɓe ɓen, men alaa ko men yoɓa ɓe en tant que fans ɓe MC Boy Wora. Ko ɓe partage sonji, ko ɓe hettoto, ko ɓe publicité MC, e ko ɓe mantorta mo fop. Ko ɗum hannde addi MC haa woni MC Boy Wora, hannde invitama e télé Foli TV. Oui. Janngo kadi haray ko nokku goo. Kamɓe kadi woni, kamɓe woni pono MC on, ko kamɓe woni direction on. Mais MC Boy ko moteur. Moteur non sans pono yahataako. Oui. Ouais. Voilà, MC Boy Wora, ko on ɗum wiyata fans ɓe ma ɓen e téléspectateur ɓe, parce que ɓe hebilike en tout cas. Ok, haray ko minata fansi ɓe ɓen, wonaa yo ɓe décourage o. Aduna ko sabu, laakara ko sabu. Hay gooto fuɗɗiiɗo tawi no gayni alaa, ko seeɗa seeɗa. Donc menen kadi bere ko mi waawi kon, mi etoto. Mi weltinay ɓe bere ko mi waawi kon, inchallah. Voilà, aray ko saɗi mon ko tooli, aray ɗo ɓurte partage ude ko foti wonaa seeɗa, aray men fokkitina kisan yewtere nden ko tata kon ko ɗum ɗo waawi en mottindirde ɗo. Voilà, Ismaila est là, voilà, eɗen hiwri mo ɗon ko foti wonaa seeɗa. Voilà, ko hombo woni MC Boy Wora en fait? Ok, MC Boy Wora, e hino mo ɗo. Ko min MC Boy Wora. Jente yo juuɓe mi tawi jagigol no yurmi. Wulama waɗi. Woyo de yo wulama waɗi nani. Voilà, merci beaucoup, MC Boy Wora. Voilà. Si min ni MC Boy Wora, aray ko honɗum marɗa ko tata waaway lan qualifiande MC Boy Wora, ko honto rewi haa hewti ɗo? MC Boy Wora, ka rewi haa hewti ɗo ɗon, no ɗuuɗi. Billahi. Mais, alhamdulillahi. Goɗɗi goo no ton, so wi'e yewtay ɗi, en tongoto jaar jaarangol no ɗuuɗi grand. Oui. Billahi. Voilà, ko honɗum ukkindirma e musique, en fait? Ah, ndaara musique on, mi tawtu weli lan. Anndi ɓe innay fodaari taw, bindi yoori. Musique on welan tun, mi fuɗɗi yimugol. Groupe, no woodunoo groupe ɓe mi jokkondirayno, ɓen ɗon ɓe fof ɓe naati e musique, tawi ɗum lan Guinée, mi ari mi tawi ɓe waɗde musique, min e maɓɓe min jokkondiri ɗo, mi yaadi studio, mi inspiraaki fus, kono ko min hewtunoo, ko mi artata tawi mi waɗi musique. Oui. Voilà, mi arte e Chop Money, voilà, Chop Money, voilà. An e MC Boy Wara ko groupe ka ko honɗum? MC Boy Wara ko groupe an, ko musiɗɗo an, ko ƴiiƴan an, ko hen fow an. Ouais. Te lan respecti mo, lan hooli talent makko on. Lan respecti kadi surtout fans ɓe ɓurɓe duñude MC Boy Wara haa hewti ɗo. Ouais. On faami, hannde hannde kadi, mi renti ka woɗɗi. Ouais. O anndi gite no hiya ka woɗɗi, kono ko ɓernde nden ɓurata miijaade ka woɗɗi. Ouais. Ay, MC Boy Wara ko quelqu'un ka nantama hemo mari talent. Ouais. Mo jogii talent makko on. On faami? Hannde hannde ko min expliquata fans ɓe ɓen, ko ɓe ɓurtu min tegude junngo. Ɓe duña min. Ɓe hii première édition MC Boy Wara concert makko on. Validi e no gasa fans ɓe yawnooɓe ɓurɓe ɓen, ɓe hii golle makko ɗen. Janngo jam kadi min préparani ɓuri ɗum ɗo. Min préparani kadi piiji buy ɗi annantama MC hannde. O préparani ley no arde kadi fans ɓe ɓen. Ay, mi weltanii ɓe. Voilà, an e MC Boy Wara, voilà, on jokkondir ka ko onon yimidata no ka, bon, mi faamaali. MC Boy Wara si annami, ko minen jokkondirta. Affaire art on min tawtindiri mun. Tawi lan to himo to. Allah waɗi yehi, yehi, yehi haa tawi min ari min fotti, tawi kadi ko min musiɓɓe. Simplement hannde hannde, min e makko ko minen bokki art on. Kala ko waɗata bimbi kiikiiɗe jemma ñalorma, il faut nodda lan o informe o yan. Min kadi wooda ko mi ƴetti ka hakkille an, e ko ƴetti ka hakkille makko ɗo, min mottindira, min wadda huunde wootere. Presque ni ni projet on ko minen ɗiɗo jogii mo. E woɓɓe, woɓɓe goo kadi. Donc, an a yimata kono encadre mo ka si mi faami. Voilà, min mi yimata, mi encadre mo, ko mi danseur jo kadi. Oui. Ka o noddita fii concert o, ko minen woni ɓaawo makko, ko minen wonata o duñude kadi. Oui. Voilà, merci beaucoup, Chop Money. Voilà, MC Boy Wara, voilà, haray MC Boy Wara, a taw yimugol ka ko honno woniri? Non, mi tawa yimugol de. Yimugol moom, si min ni mi taw, haray mi tooñi. Oui. Mi tawa yimugol, famille amen on fow yimooɓe no ton, kono ko ila e groupe an on yollori. Oui. Mi tawa yimugol. Voilà, haray non, bon, hiɗen anndi wona ka ɓeynguure, ka famille. Donc, haray no woodi toon ɓe anndanɗaa hoore maaɗa e, voilà, tawa yimugol, hiɗen anndi wona baabiraaɓe woɓɓe e men, ko hara ko imam, et cetera, et cetera. Donc, haray ɓawto a fuɗɗude, a fuɗɗike yimugol ngo, haray ko honno ɓe jaɓɓitori muraadu? A anndi ka men ɗo de, ɓay jama on, ɓay mi fuɗɗike, ɓe wolno dey, ɓay Voilà, ka téléphone ɓe noddude en. Allo, salamu aleykum. Allo? Voilà, ɓeydu voix ma on seeɗa, no jolti seeɗa. Voix on no jolti seeɗa. Si tawi ɗa huɓɓini télé, a uytay volume télé ma on, si tawi ka bruit wonɗa, puttoɗa seeɗa, fii e waawa faamondirde. Allo, ko honto ɗa ɓe noddirde? Ha? Honto? Voilà, coupay noddita, parce que volume on no jolti seeɗa. Ha? Voilà, Dramé, affiché ma numéro bi, su ko defee ku bëgg a woote rek nga woote foofu. Voilà, MC Boy Wara ɓay a fuɗɗike, voilà, ɗum ko tallalake on non addi ka famille. Ah, en tout cas, ko haala seeɗa rek addi, parce que ɓe nuno lan, ɓay mi fuɗɗike, anndi sa fuɗɗike ɗo musique. Donc, jama on ɓe sikkay waɗoowo musique, on ɗon o woni bandi, o woni fumoowo drogue, o woni yaroowo beere, maanaam o woni yaltuɗo juuɗe on ɗon hannde kadi o faamondirta e jama makko on. Oui. Ko ɗum addata haa ɓe haala. Kono ko ɓe yawno haa ɓe tawi, lan jokki musique on, mais ko min faamondirno, ko min ɓurti faamondirde ɓuri ko min faamondirno avant que hilan fuɗɗaade musique on. Oui. Ɓe tawi yo ɓe accu tan mi jokka programme an on. Ko ɓe wii lan ko ata mi yimu mi yenna, ta mi tooñu goɗɗo. Ta affaire miile aduna naadan e ko anndanɗaa hoore ma. Ko ko feƴƴata. Wurɗo be maayay quoi. Ɗon haray on faami programme ko ɓe wii kon. Ouais. Donc, haray ɗon faamondirde ɗum ɗo, haray si mi faami, haray on heɓi terrain d'entente, ɓe jonni mo autorisation ya yimu. E ɗum ɗon ɓe jonni lan autorisation yo mi yimu. Salamu aleykum. Aleykum salam. Voilà, ɓeyde voix ma on seeɗa no jolti. Aleykum salam. Wa, ko honto ɗa ɓe noddirde? Na? Ko honto ɗa ɓe noddirde? Min ko Kermasara mon. Kermasar wonɗa ɓe noddirde? Na? Kermasar? Eyi. Voilà, haray ko saɗi ma ko tooli ka émission on fewtondiren fii yo waaw faamondirde. Awa, haa min régla affaire, parce que ɗo alaa ɗo. Voilà, haray a weltanaama ko foti wona seeɗa e koɗo men on ko MC Boy Wara e Chop Money. Voilà, Dramé, téléphone bi duma dégg bu baax, seetal ma volume bi, bon, dégguma dara. Voilà, seetal ma volume bu baax a baax a baax. Voilà, MC Boy Wara, haray ko hitaande honde fuɗɗiɗaa waɗde musique? Ko 2021. 2021. Donc, 2021 ɗo fuɗɗiɗaa waɗde jusqu'à 2023, haray ɗa mari wona combien de son ka saa'i on fewndii ɗo? Musique hara ko mo mi joui min tun. Ɗi yimuɗaa enregistré ɗaa an tun? Ɗi timmi ɗi 5 à 6. 5 à 6. Eyi, ko mi yimidi non e yimɓe featuring bay ɗum ɗon no yehi haa wano 7 à 8. Donc, sen puufindiri fof son featuring e ko yimuɗaa an tun en personne haray ko 8? Non, haray no ɓuri 8. Haray no ɓuri 8. Ɗum ɗon no yaha haa e 12. Sama kala alaa e golle ɗen, ila men fuɗɗi meɗen accélérde. Ah. Donc, haray à peu près jooni ɗa waawi ƴettude tun 12 son? Eyi, ɗon ɗe waawi ƴettude 12. 12. Voilà. E Cob Moni, haray an e MC Boy Wara, hiɗen anndi musique ko huunde, voilà, sattunde. Haray ko honto fokkituɗon onon e musique? On anndi ko baaba haa yaa siñiije haa yaa filluturu. Hannde, hannde min fuɗɗike ba, min ari min ka sigi, min yaha jooni ka filluturu. E no woodi, comme no mi innirma ni, no woodi programme ji ɓuyɗi min programme. Hannde, hannde, musique no comme anniversaire. Ko yiɗa o fayda ko surprise. Voilà, ɓe noddu en ka téléphone e 78 483 41 73. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. Voilà, volume ma on no jolti seeɗa, ɓeydu volume on seeɗa. Ko honto wonɗaa e noddirde? Min ko Kermasara woni. Ha? Ko Kermasara woni. Kermasar? Eyi. Voilà, haray ko saɗi ma ko tooli ka émission fewtondiren fii en faamude. Ko ɗon ko MC Boy Wara e Cob Moni. Lo MC sina ko ɓe siɓɓe quoi, mi weltanimo vrai quoi. Waaw, MC mo jentima, allez-y MC, yewtude makko. Ok, frère, haray an kadi a weltanaama. Innde e yettoore. Haray innde maa nden ko honno? Ko Zowora. Zowora, an kadi a iwra weltanaa, ko no ƴetti tamma, ƴetti crédit ma, noddi ka émission ka MC invita ɗo ɗen, haray a iwra vrai. Haa ɓe Kermasar fof kadi no iwra. Ok, an kadi a weltanaama. Voilà, haray a weltanaama ko foti wona seeɗa depuis Kermasar, haray Kermasar fof mi weltanike ɓe ko foti wona seeɗa, haray si tawi kaka Facebook wontirɗa, haray meɗen tori ma partage gol maximum. Voilà, merci beaucoup. Oɗo ko Kermasar wonno e noddude, haray o toujours, on insiste e toujours noddo men ka 78 483 41 73. Voilà, Dramé, téléphone bi dégguma bu baax, est-ce que doo ma seetal volume bi? Dégguma bu baax. Voilà, Cob Moni, voilà, disposition ji honɗum e honɗum ƴettuɗon, en fait? Ni MC. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Aleykum salam. Voilà, ko honto wonɗaa e noddirde? Ko Thiès. Ha? Thiès, Thiès, nala toon. Thiès, wonɗaa e noddirde? Voilà, haray ko saɗi ko tooli, innde nden ko honno? Ko Rugiyatu. Rugiyatu ko Ba ka ko Diallo? Ba. Voilà, ko ɗon ko MC Boy Wara e Cob Moni, haray ko kamɓe wondude hannde ka plateau men ɗo. Ka émission men fewtondiren fii en faamude tous les mardis. Ok, ay, ɓe weltana, ɓe weltana on fof. Voilà, MC Boy Wara ko an tun o jonti. Allez-y, MC Boy Wara. Ok, Dia, haray a hiwraama, a weltanaama, tawdema a ƴetti crédit ma, a waɗi faale ma, a noddi men. Haray vraiment big up no e ma. Ok, onon kadi ɗo weltana, ɗo jonna courage moƴƴa, yo wakkilo e golle. En iwrooɓe Thiès ɓen fof, anndi rewɓe Thiès ɓen ko mewɓe lootorta ka. Laba haa maayi. Voilà, ko message honɗum marɗa mo tata wawa jonde MC Boy Wara? Voilà, mo Thiès o Rugiyata, voilà, o dogi, hein. Mo dogude question, bon, y a pas de souci, a weltanaama e Thiès fof weltanaama, voilà. Toujours on insiste e noddo men ka 78 483 41 et 73. Ko ɗo wato rewde tawto men ka émission fewtondiren fii e waawu faamondirde. Kadi kala noddoowo on tigi uyta e volume télé on. Si tawi ko ka télé woni wonɗa, si tawi kadi kaka bruit woni, aray pottitoɗa bruit on seeɗa fii e waawu faamondirde. Voilà, Cob Moni, voilà, haray ko disposition honɗum ƴettuɗon? Annde min dal min ƴetti programme ji taw nini ɓay mo invita taw wano concert ji. Décembre on ɗo, ɗon anndi ɗum ɗon ka magasin Poyndanji, ɗum ɗon no ɗuuɗi. Way. E hannde kadi si décembre o yawti, mi waɗi prépare clip MC Boy Wora, clip mo annantama o suivete partout dans le monde. Way. Inchallah. Way. Voilà, MC Boy Wara, hiɗe wondi ka plateau ɗo. Voilà, MC Boy Wara, bon, en tout cas, min ko son ma gooto pet mi yi'ata ka TikTok, en fait. Bon, ko son gooto tun jogiɗaa, ka yarɗaa o kon son tun, ka ko honɗun waɗi? Non, MC wonaa son gooto jogii. Ni ni, meɗen mari projet wonaaɗo golleede. O paraali tawo. Ɓay ɗa anndi kala ko yiɗaa wo ko doyi. E ni ni, fayda jamaa on ko woni jentaade. Son MC, anndi son no mari façon ji, façon ji. Musique love no ton. E musique conseil no ton. Ni ni non ka fewnduɗen ɗo, ko musique love jamaa on ɓurata jentaade. Oui. Ko ɗum waɗi ni ni ko musique annda jamaa on ɓuri jentaade e sonji an ɗin. Oui. Voilà, en tout cas, quand même, ka concert ka woni wo ko son gooto. Voilà, est-ce que ɗum, voilà. Parce que quand même, min ɗum ɗo no ŋalɗini la, en fait. Hein? Non, ko non. Hein? Anndi dal, ko non nange ko yaltungel ngel lilante. Ah. Est-ce que ɗa saati addugo goɗɗum ngo kadi ko wonaa ɗum, ko waɗa e juuɗe maɓɓe hara wonaa ɗum? Parce que ɗum ɗon jooni neeɓi, parce que 2021, 2023, voilà, quand même, anno piiji buy no waawi heƴude ɗon, en fait. Piiji buy no waawi heƴude ɗon. Meɗen gollude, mais golle ɗe wonaali taw disponible. Taw. Meɗen mari concert le 31 décembre, si on ɗon feƴƴi, min arta e jama on. Ɓay a waata wonde 6 mois walla 5 mois fof, ɗa wonde fansiɓe ma ɓen, hara a weltinaali ɓe. Oui. Haray no manki. Voilà. Voilà, kono woni taare ko saɗi mon ko tooli ka émission on fewtondiren fii e waaw faamondirde. E voilà, Dramé, dama bugu nga indil ma foofu benn son MC Boy Wara, o addana en son on, après waawen ɗo weltinde téléspectateur ɓe ɓen, e fans ɓe ma ɓen kala ɓe ko ɓe e ndaarirde. Voilà, Dramé, tegal ma fof benn son. Mi waawata. Ka lumbo joli Fuuta. Ka hoore pelle Fuuta. Maa ɗum ka dunkiiji Fuuta. Ka tumbo bowe Fuuta. E tuma jemma leeri. E hino koode yalti. E jakaleele jalbi. E an tun e seri ma. Ko min MC Boy Wora. Tente yeejuɓe mi tawi jagi gono yoni. Wulaama waɗi. Wayo deyo wulaama waɗi nani. Iran wultama. Sini mi jifi man kaka kodi kondi ano jura. E an no ŋaniɓi. E ɓe yawɓe arti. Wayo deyo mi ko an tumi happy hande. Voilà, merci beaucoup, sama waa ji Dramé, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax, si régie bi Dramé la, kontaan naa ci yow. Benn jëmm la, day gérer ay caméra, di gérer régie bi, moom mooy jinne caméraman yi, jinne technicien yi. Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Voilà, en tout cas quand même, voilà, MC Boy Wora, voilà, en tout cas quand même, ka internet o, voilà, jamaaji ɗi no suivre en ton ko foti no wona seeɗa. Voilà, oɗo ko Boubacar Mali, wondema ceeɗo, comment dirais-je, MC, wo, voilà, en tout cas, ɗo ɓe falta kadi piiji goo kadi, ko hesi ɗi ɓuri ɗum ɗo, parce que ɗum ɗo jooni neeɓi, voilà, ko ɗum jama woni e manifestagol ɓe landaade quand même, wondema ɓe faala e doya addu kesum kadi. Parce que, voilà, na ara o jogagol huunde wootere tun nanga e haalodagol ɗum ɗon tun. E voilà, ara no landi kadi addugol kadi goɗɗum ngo kadi, en fait. Ɓe landi kadi e clip, voilà. Merci beaucoup, ono wondi ɓe ɓen ka internet, ara miɗen weltani on ko foti wona seeɗa. Alseni Sela, mo suivre en, Alpha Aliou, ɓe ɗo fof ɓe suivre en. Voilà, e, en tout cas, quand même, jamaaji no ndaarden ɗo ko foti non, e, wona seeɗa. E, voilà, ko saɗi mon ko tooli, ara sikka ka Facebook on, ɗon ara meɗen tooli on partage gol ko foti no wona seeɗa. Aray, ɗo weltana ko foti wona seeɗa. E wonɓe ɓen kadi ka salonji. Voilà, MC Boy Wora, son on quand même o cartoni. Voilà, MC Boy Wora. Donc, miɗo faala anndude huunde wootere. MC Boy Wora, hein? E Chop Money. Voilà. E MC, ko carrière wonɗon ɗaɓɓude e musique on, kaa ko rewɓe? Parce que no waɗi façonji. No woodi naataɓe e musique, tawa ko ɗaɓɓugol rewɓe. A faamude? Sanjindira. Woɓɓe kan non no ton ko nafa ɗaɓɓata. MC Boy Wora, ko honno wonɗa ɗaɓɓude e musique? Ko mi woni ɗaɓɓude e musique, no woodi ɓe mi hayni ka musique. Anndi non, yimɓe no hoɗida, walla yimɓe no hawta, tawa ɓe fotata arsike. Mais ɓe mi woni ndaarde ɓen, meɗen tori Allah yo junnu balɗe amen ɗen, ko min heɓay ko ɓe heɓi, ko min hewtay ka ɓe hewti ɗon. E, sa nani woɓɓe, musique on no woodi façonji. Woɓɓe no yimirde fii rewɓe, woɓɓe no yimirde fii kaari no yimde, woɓɓe no yimirde fii yo évolue. Menen non ko min woni yimirde ko fii ko yo min évolue e musique on. Ah bon? Voilà, Chop Money, question mum, parce que il faut arta e makko, en fait, ɓurta mo laɓɓinde moƴƴa. Parce que ko émission fewtondire, piiji ɗin ɗo ko ɗi laaɓu poy, poy, poy. Ko rewɓe ɗaɓɓoton kaa ko carrière? Non, min ngalaa ɗaɓɓude rewɓe. On ngalaa ɗaɓɓude rewɓe? Non, parce que min Ah, parce que onon ɓuri fuɗɗon ko son gooto rondiɗon ɗo, ɗon haylaade ka concert ji ka woni wo? On anndi ko départ de muus, arrivée de gaynde. Ɓe nanta Wolof ɓen. Ko départ ñaariiru, arrivée ngayuuru. On anndi ñaari ko dow yaarata. Mais ɗon anndi ngayuuri si no arde ko virip, virip. Fof nani ka ngayuuri rewi wo. Mo yii ɗon annda hannde ko ngayuuri rewi. E rewɓe ɓen ɗum ɗon avant himen naatde ka art, ɗum ɗon no heɓaade. On faami? Hannde, hannde ko naatde men ko art, ko waɗugol investir. Hannde, hannde min naatata ɗum ɗo esprit amen. Fof no anndi ko esprit yimata. Mais kadi esprit tun naata e studio. On faami? Min gollata, min heɓa mbuuɗi amen, min yaha, min naata e studio, tawa ko fii heɓugol rewɓe. Non, min yahay ka boîte ji, walla min yaha ka bar ji, min waɗa VIP, fii heɓugol rewɓe, mais min ƴetti temps amen, min yehi ka studio, min yimi ko fii yo min avance musique amen on, yoɓa min, tawa kadi ko min wona international. Inchallah, te ɗum ɗon kadi waɗay ko départ de ñaariiru, arrivée de ngayuuri. Voilà, en tout cas, quand même, c'est très important, parce que aray wona attaquegol on, parce que no ɗo buy wonɓe yimude, en fait, tawata ko ɗaɓɓugol rewɓe. Ɗum faamude no ton. Donc, mi innataano MC Boy walla Chop Money ko ɗum ɗon. Kono non no woodi naatuɓe e musique on ko fii ɗaɓɓugol rewɓe. Donc, faamude. Oo ɗoo yii lan, oo ɗoo yiyaa lan. Donc, non musique, si tawii ɗa jokki ko gooto kala ko yeloto ko ɗaɓɓugol carrière. Wona international et national. Est-ce que ɗon faamude? Voilà, MC Boy Wara, est-ce que ɗa préparani wona fans ma ɓen clip? Voilà, e ɓe noddude ka téléphone, e 78 483 41 73. Salamu aleykum. Allo, maaleykum salam. Voilà, ko honto wonɗaa men e noddirde? Yo, waray na yuuro, ko gacce ala e gooto. Voilà, ko honto wonɗaa men e noddirde? Ɗo la Grand Yoff. Grand Yoff. Yallo MC Namo Kala. Voilà, innde nden ko honno? Yallo MC from wona mo Kala. Gang, gang, big up, big up, big up, big up, Baba. Voilà, MC Boy Wara no ka plateau ɗo, mi accida on. Allez-y, MC Boy Wara. Yo, wallo frère, wallo MC Boy, wallo, wallahi, a weltanaama man. Baba, big up no e ma, a weltanaama. Ay ka. Big up, on est ensemble, on est ensemble, man, ko en gooto. Ok, Baba, haray a weltanaama, encourageama, mi weltike vrai, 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 billahi. Mi weltanii ma ɗon Namo Kala, mi weltanii Diallo MC avec groupe. Waay, waay, avec groupe wa Mifa Swag, Mifa Solar fof no weltana. E kan waɗi. Si welduɓe seedi no yurmi mi tawi. Ko fii ma wonmi e miijaade nani. Wo hay si ɓe haali min mi selataa ma nani. Ayyo foofaango parfait tuutaaɗe njuuri ari. Ndu ɓanndu ma no ɓuri heɓuɗo ma wuuri nani. Yo, no, kala ka yawɗen en sunna e man. Namo Kala, payku maali na bananaaru, sakko itta ñaama. Voilà, aray, kono woniri a weltanaama depuis Grand Yoff. To aray ko conseil honɗum marɗaa mo tawata a waaway jonnude wona MC Boy Wara e Chop Money? Jonnuɓe ɗon, innuɓe ay ɓe faamata. Allo? Ay ɓe faamata. Allo, bro? Waaw. Min ni ko message honɗum marɗaa mo tawata a waaway jonnude MC Boy Wara e Chop Money ɗo? Oh, mi faamaali, mi faamaali. Min ni ko message honɗum marɗaa mo tawata a waaway ɓe jonnude en fait? Yo, en fait, affaire on ɗuuɗi bruit quoi. Allo? Oui, oui. Min ni ko message honɗum marɗaa mo tawata a waaway ɓe jonnude? Oh. Voilà, merci beaucoup depuis Grand Yoff ɗo. Haray ko saɗi mon, ko tooli, kala o kawɗon men e ndaaride, parce que Foli TV ko national et international. Jamaaji ɗin no suivre en partout dans le monde, parce que voilà, France, États-Unis, voilà, en tout cas, quand même, jama on no suivre en, haray ɓe jonni on kadi courage, wakkilagol, adda kadi kesum. Voilà, haray ko ɗum ɗon jamaaji ɗin ɓuri faaleede. Ok. Hara mi weltanii kadi. Voilà, ɓe noddude en 78 483 41 73. Salamu aleykum. Aleykum salam. Voilà, ko honto wonɗaa men e noddirde? Samba. Ko Pato Ayse Kim Babe Mbabaade Ɗingo from Mafia Swag. Voilà, haray ko saɗi ma ko tooli ka émission e koɗo ko MC Boy Wara e Chop Money. Ii, ɓen ɗon fof la hannde ɓe ɗaɓɓay rewɓe non, ɓe ɗayni on, ɓe ɗaɓɓay rewɓe frère. Ah bon? Min ka. Prési, accu tooñugol ka, walla fa toi. Mi weltanike ɓe frère, parce que honɗum? Ɓe faalaa men ƴawa quoi, fii maɓɓe ko dow. Voilà, mais ɗon faalaa ɓe ƴaw MC Boy Wara ko son gooto jogii ko on woni haaldude ka saare ɗo. Ko on woni e programme de? Ha? MC Boy Wara lom fiya quoi, ko ɗum la, ɗa anndi yettaaɓe baaɓe, ɗa anndi yettaaɓe sooɓe kadi. Allo, bro? Allo? Oui, allo. Min mi MC Boy Wara ko son gooto ko ɗum woni haaldude mum ɗo depuis ɗumen ɗa 3 ans ni. Ko on ɗum bonɗon préparude? No mari bruit seeɗa ko, kono MC Boy Wara e fii makko yahay woni, parce que on ɗum mi wallita ɗum fii yo ƴaw. Ah. Min kan. Ka jiifa ka ko honto ndema wallitaade? Si Allah jaɓi. Non, so wallitagol ngol o yaltina en mbuɗɗin ka jiifa. On est prêt à tout pour Voilà, c'est-à-dire, wallitagol fans joma, on tigi yaltina e mbuuɗi ɗin, hara na wi'ugol tun meɗen wonan ma, meɗen wonan ma ka hooyo haya. O yaltina e mbuuɗi ɗin, o waɗa clip, parce que ko son gooto o jogii ɗo, ko woni e jindudude e muɗum ɗo, ah? Ɓe, il faut mi attaque mo kanko MC Boy Wara. Voilà, MC Boy Wara, voilà. O carte mo ɓe innata carte BGDA, ko, voilà, ko confirmata artiste, ko artiste. Est-ce que ngal kartal ɗon hiɗa jogitii ngal? Non, wax dëgg fa Yàlla, mi jogitaaki mo nii nii tawo. Voilà, Chop Money, est-ce que ɗon ƴetti disposition? 78 483 41 73. Salamu aleykum. Allo. Aleykum salam. Jaaraama de. Eyi, on jaaraama. Ko honto wonɗaa e noddirde? Ko Mermoz Diané. Mermoz? Eyyo. Voilà, haray ko saɗi ko tooli innde nden ko honno? Haray ko hiro ɗon invité de jour o, MC Boy Wora. Oui. Weltanoo mo. Du'anoo mo lanndo si tawii mo e jam. Inna mo courage, yo ɓeydu waasilaare ka golle makko. Suuɗike kadi plateau on fof. Weltanike on, doomi on, du'anike on. Oui. Ok, frère. Haray an kadi a weltanaama. Voilà, depuis Mermoz, voilà, haray ko message honɗum marɗaa mo tata a jonna e ɓee ɗoo ɗiɗo? Ko message on? Na haray. Hiro ɗon MC. Inna mo yo ɓur wakkilaare, mi du'anike mo dal. Way. Eyyo, haray merci beaucoup, on jaaraama. Voilà, si tawi ka Facebook wonɗaa, haray miɗen tori ma partagugol ko foti wona seeɗa. Voilà, merci beaucoup, Mermoz fof weltanaama. Voilà, ko ni woni, taw on insiste toujours noddon men ka 78 483 41 73. Voilà, ko ɗo waato rewde, waawo men ɗo tawtude ka émission men, fewtondiren fii e waawo faamondirde koɗo on ko MC Boy Wora e Thiob Moni. Voilà, ko kamɓe wonduɗen ka plateau ɗo. Voilà, e hiwro ɗon e DG on, ɗum ko Ibrahima Jooma Télé on. Voilà, eɗen hiwro mo ɗon ko foti no wona seeɗa. DG, carburant on lanni. Voilà, haray, voilà, on faamay ɗon. Voilà, MC Boy Wora, ko honɗum habbi ɗon haa jooni e ɗaɓɓugol ngal kartal? No, anndi, min ni ma, ɓooyaani ko min fuɗɗi musique on. E huunde nden, balaa hiɗa pooɗanaade goɗɗum, gollu. Sa golli, a heɓay. A nani lan faalaa ɗum ɗo, a fokkitani, a heɓaali, a gollaali. Sa golli, ko kanun arata tawa ma. Menen min pooɗantaako hay fus. Kala ko min faalaa wo min immanto. Min gollay, min hendo. Voilà, anndi carte BZDA on, en fait, Thiob Moni, voilà, ko sécurisugol ko wonɗaa e gollude kon. Donc, ara, ko ɗum ɗon wata confirmude artiste on, en fait. Ngal kartal ɗon, ɗum wata piiji ɗi wonɗaa waɗde ɗum, hara sécurisoto ko, en fait. Janngo, janngo, sa yiiri goɗɗo goo, hara a waaway wullitaade. Est-ce que ɗa faamude? Kono ni ni, si tawi woni a yimi tun a acciti, goɗɗo goo ƴetti, ara alaa ka wullitoɗaa. Est-ce que ɗa faamude? Donc, on tigi ɗaɓɓirta ɗum ɗon, ko fii si janngo, janngo a yiiri goɗɗo goo somma on, donc, ara ɗa waawi mo porter plainte. Aɗa faamude? Donc, waɗi prêt fof fii, comme no inirɗon ni, carte ji ɗin haa fii carte artiste, haa ko validata MC fii yo wonu e artiste jo validable. Hay si ko e nder ɓernde ngayori woni, mi yaha men lokkitoya men adda, inchallah. Oui. Voilà, MC Boy Wora, est-ce que ɗa jogii manager ka saa'i on fewndii ɗo? Lan jogii manager, ko min e makko duwano ardugol ni ni. Ala anndi ni ni sa himo ka laawol. Saliou Sy Korte o innete. Oui. Vraiment, ilande ma mi fuɗɗi musique. Haa mi jooɗi ka mi jooɗi ɗo. On taw no ɓurani lan hoore am min. Oui. Saliou Sy Korte. Oui. Ɗa ɓurani lan hoore an. Ɗa wela lan, ɗa walano lan. Ɗa hiɗi lan, ɗa hiɗani lan. Oui. En fait, mi lan hiɗi mo, mi lan hiɗani mo, ila weltani mo kadi haa mi annda ittiri mum. Billa wallahi. Jar jaran on fop ko kanko. Voilà, ko année hombo fuɗɗiɗon jokkondirde? Ilande ma mi fuɗɗi musique 2021. Ko fin 2021 mi fuɗɗi musique. Ila ñande mi yehi studio mi arti. Ko min e makko haa ko mi woni ɗo. Oui. Ni, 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 on no ko laawol. Bala émission no para. Mo tawa o hewti ɗo de. Lande o aray ɗo de. Hay so ko hiwragol jama on, encourage kadi jama on. Oui. Billahi. Voilà. Comme no MC haaliri ni, wano Saliou Sy Korsen, ko grand ɓe amen, kotiraaɓe amen, ɓe annantama, ɓe ari ɓe tawi men ka art. Ɓe duñi men, ɓe ari comme genre ni, a ari a tawi clando. A naɓi mo toli haa nga wonti auto personnel, tawi hay climatiseur huɓɓay. Haray on ɗon alaa ko o inni, sina hay mo weltana. Oui. No wontida kadi ka ɓernde Saliou Sy Korse, MC Boy, Thiob Moni. Oui. E hiwtirɓe MC Boy ɓen fof kadi, no hiɗi mo, no respecti mo kadi, hoore golle ɗe woni men wallitaade. O meeɗa men décourageade kadi, o meeɗa men kadi jugeirde programme annantama. Oui. Ɗum ɗo men waɗi. Si hay so hi erreur e amen, ko jugeirta men erreur amen, ko yo encourage men. Voilà, haray ko non woniri, donc voilà, haray anndintingol on, hiɗen wondi e MC Boy Wora e Thiob Moni. Voilà, MC Boy Wora, voilà, haray golleeji ɗin hakkundeeji mon ton, haray, voilà, mi anndaa ko honno golleeji ɗin to woniri hakkunde mooɗon. Ok, haray ko mi faala taw, manager an on o hewtii ɗoo de. En faala yo accu o ara, o hiwro jama on, ɓe annda ko woni Saliou Sy Korse. Buy no nana innde makko, ɓe anndaa mo. Oui. Mo ka dambugal ɗoo, haray lan faala, non bisimilla makko, o naata ga taw. Oui. Ok, y a pas de souci, en artay ɗum ɗon si ɓurii ɗoo seeɗa. Voilà, Dramé, dama bëgg nga may ma foofu benn clip, su ko defee ñu daal di seetaan benn clip te ñëwaat fii léegi léegi. Salamu aleykum. Allo, ko honto naɓe noddirde? Wa aleykum salam. Honto? Liberté 6, ko saɗi ko tooli ka émission Fewtondiren fii en faamondiri. Innde nden ko honno? Ko Mamma Dieng. Mamma Dieng. Eyi, MC Boy. Voilà, mi accirete MC Boy wara yewton seeɗa. Allez. Émission fuɗɗi walla fuɗɗaaki? Ƴiwde makko MC. Wa Dia. Wa MC. Nakam, jam tun wonɗaa ka? Yettude Allah, ko ɗum fep. Ina meɗen e jam, big up, big up, papa. Ah, ok, ɗon. Ako a lannda jam. Ok, a weltanaama. Ok, a weltanaama. Ok. Ok, merci. Voilà, haray si tawi ka Facebook wonɗaa, haray meɗen tori on partage amen ko foti wona seeɗa, nani? Voilà, merci beaucoup, o waawi wayintaade. Voilà, insistez no domaine ka 78 483 41 73. Voilà, haray manager MC Boy Wara, ɓe tawti en ka plateau ɗo. E Grand Massaliou Sy, Grand Massaliou Sy, salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Voilà, haray ko saɗi mon ko tooli ka émission men Fewtondiren fii en faamondir. Naam. Donc, haray miɗo anndi ko empêchement wona machine, e ko programme machine wayi non. Non woni. Donc, waray ko saɗi mon ko tooli ka émission fewtondiren fii en faamondir. Bisimilla mon. Voilà, haray ko honɗum marɗon ko wi'on wona téléspectateur ɓe ɓen e fans ɓe MC Boy Wora ɓen. E, voilà, si waawen lanndaade question ji seeɗa. Ok. Haray avant tout d'abord mi hiwrike taw spectateur ɓe ɓen fow. E mi hiwrike ɓe fans ɓe MC Boy ɓen fow. Haray e spectateur ɓe ɓen. Téléspectateur ɓe ɓen. Téléspectateur ɓe ɓen. Haray lan encourage ɓe e suivugol télé ɗen. E puusa émission on fii no o ɓurta heɓirde doole ɓuri ni. Wayi. Haray ɗum ɗon kadi ko huunde annda hoore ma ɓantay en. Enen Guinée on représenté ɓe à Sénégal ɗo. Oui, c'est très important. Haray vraiment fof no tora suivugol émission on, waawa puusde, e pour okka wonɓe golde ga ɓen kadi courage, oui, e no ɓe évolue e affaire on. Oui. Haray ɗum ko importance e Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen. Oui. Haray ɓuray nawde yeeso. Oui. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, haray ɗum ɗo honno wiyete fans ɓe MC Boy ɓen. Haray hiɓe tora e toujours tawdegol émission on honno noddugol gaaɗe. Oui. Encourage MC e programme mo jokki on. Ɓaawo MC wonaa ɗo fii neɗɗo gooto. Ko woni ko fii population Guinée fof. Surtout ma non fans ɓe makko ɓen ko anndinta ɓe, ko anndinta mo ko himo mari fans. Ko suga ɗum ɗo, si tawi on tigi noddaama no suga ɗum ɗo e télé, hara fans o waaway noddude. Partage kadi. Partage kadi. Haray ɗum ɗon vraiment e okkay courage artiste on kadi, o ɓurta heɓude wakkilaare mum. Sembina mo, sembinay mo. O sembinay mo quoi, o annda jaka himo mari wonɓe ɓaawo. Wayi. Donc haray ko ɗum mi tori e fans ɓe MC ɓen fop. Oui. Haray toujours ko wattango ile makko, tambito mo. Si o noddaama e sigani, hara jama o waaway puusde partage. Oui. E pour okka mo doole kanko kadi no yaara yeeso e programme mo jokki on. Wayi Grand Massaly aussi, voilà, aray. E mi arta e ɓaawo seeɗa, aray ko jibinande honto? Min ko jibinande Maali Woora. Maali Woora. Eyi. Donc, aray ɗo wondi MC Boy Wora, aray o holli ɗo bori o fuɗɗi, ɗo aray ko non waɗde yanida immo. Eyi, bi o fuɗɗi haa ka woni ɗo. Haray ko menen e makko woni waɗdude yana immo. Wa yana immo. Eyi, min pusa ɓer ko min waawi ko. Oui. Eyo. Voilà, aray ɗo wondi e bala, o holli men ɗo ɓuri 2021. Aray ko on saa'i ɗon o fuɗɗi waɗde musique on. Eyi. Aray no hiɗen e 2024 presque. Donc, aɗon aray menen ko son gooto pet mi woni mo e yiirde ka concert ji, voilà, e haajuuji ɗin. Donc, aray ko honɗum préparuɗon, en fait? Bon, en fait, haray ko son gooto wonɗon mo yiirde. No gasa, wonaa on ɗon son tun o jogii, kono non haray ko on ɗon son hitti. E hitti e jama on. Anndi huunde fof a gollay, kono golleeji maa ɗin, ɗi fof ɗi wontaa gootum. Oui, ɗum ko non woni. E, awa, a gollay ɗum ɗo. Maafe fof ko maafe, kono naa gootum. Kono naa gootum ko welata. Oui. Ɗum non haray ko ɗum woni ton. Haray ɗo, e MC haray himen préparé ko ɗuuɗi. Oui. E, parce que himen préparé fii waɗugol on ɗon son, himen préparé fii waɗugol mo vidéo. E, parce que eɗon anndi ɗum ɗon kadi ko ɗum puusta artiste on, jama on annda, jaa ko oo ɗoo yimi ɗum ɗoo. Oui. Anndi sa waɗi musique, si tawi woni musique on o évolue, haray importance on ko heɓangol mo vidéo. Oui. Si heɓi vidéo on jooni, comme no men arnoo ɗoo, no haray ko vidéo, teganɗen jama on ndaara. Oui, ko ɗum ɗon haanunoo. Anndi haray ko ɗum ɗon haanunoo. Kono ɓay ko ngeɗo naange yalti. Ko ngeɗo naange yalti. Ko ɗum ɗon jokkete. Oui. Haray ko araali wono ka laawol. Oui. Haray men fodi fans on, haray wakkilaare. E men torike kadi jama Guinée on fof. E sabuuji ɗin kala ka iwrata. E wallitagol MC Boy, e fii culture ko jokki kon. Oui. Fii no évoluera e mum, haray meɗen yeeɓi juuɗe, meɗen tori. Oui. Eyo, haray préparation fii vidéo on ɗon musique. Won mo gonko wiyetee ko mo wonɗon narde mo. Haray on meɗen préparé mo, si Allah on jaɓi, fii waɗugol mo vidéo. Oui. Inchallah, e bawɗe Allah, haray ɗum ɗon meɗen e laawol mum. Oui. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray kadi toujours MC no gollude kadi. Haray golle ɗen kadi aray woni yeeso. Oui. Haray no gasa oo ɗoo son, e no nantinde, kono goɗɗi goo kadi aroyay. Oui. E wonno jama yejjitay kadi oo ɗoo hilno ɗin kadi, inchallah. Oui. Parce que ko e nder golle ɗen wona. Voilà, e Grand Saliou Sy, donc, hiɗen wondi ka plateau ɗo, enen e MC Boy Wora. Haray eɗen anndi musique ko huunde sattunde. Donc, hoya, haray non buy no ƴettitiri sama kala. Eyi. Donc, haray eɗen anndi musique, si a waɗi wona duuɓi 2, duuɓi 3, haray no lanndi résultat. Est-ce que ɗon faamude? Eyi. Donc, e on holli ɗo eɗon arde seeɗa seeɗa. Haray no eɗen anndi musique ko no satti, ko foti no wona seeɗa. Eyi, eyi. Est-ce que ɗon faamude? Donc, e haray mi annda si tawi ɗo wallitaade mo ka jiifa. Bon, ɗon kadi, heede ɗon, haray meɗen wallitaade mo e ber doole o amen koy. On anndi goonga ɓeya e lekkun kala e dokkal mum. E mo ber si goonga ɓeya, mo ber si okki ko mari kon. Voilà, ɓe noddude en ka téléphone, 78 483 41 73. Salamu aleykum. Allo. Allo, salamu aleykum. Waleykum salam. Voilà, ko Sadi ko tooli ka émission Fewtondiren fii en faamondir. Ko honto wonɗaa e noddirde? Ko Alpha Omar Sy, jooɗiiɗo ɗon e Sacré-Cœur 3. Sacré-Cœur 3. Voilà, Alhaji Alpha Omar, haray ko Sadi maa ko tooli, koɗo men on ko Grand Saliou Sy e MC Boy Wara. Ok, haray ko adii kon taw mi hiwro onon journaliste on. Hiwro ɗon kadi artiste on MC Boy Wora. Kañum e manager makko on. Oui. E weltano kadi, weltano mo moƴƴa no encourage on e programme ɗin. Oui. Haray fans, haray ko fans makko ɗo noddi ko ɗum kadi. Oui. Voilà, mi accida e yewton seeɗa, allez-y, MC. Ok, Nijaay, haray a nanaama, a weltanaama. Ok, awa ko gootum, haray ko wakkilagol, ɓeydugol courage. Ok, problème alaa, inchallah. Ok, haray wa politique fof kan kadi Ibrahima weltanaama. Ok, haray mi weltike buy, mi hiwrike kadi ɓe wonduɗaa ɗon ɓe, mi weltanike ɓe. Ok, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Ko ni woni, taray on insiste toujours noddon men ka 78 483 41 73. Ko ɗon ɗo waato rewde, waawo men tawtude ka émission ɗo, fii en waawu ɓeydondirde en fait émission o. Haray en noddata ɗo goɗɗo fii fanɗingol on tigi. Parce que goɗɗo si ɗa jokki huunde nde, ko be yewten fii muɗum. Ko honto piiji ɗin fewndi. Voilà, Grand Massali aussi, voilà, haray hayntinde wondi ɗo. Voilà, haray on holli ɗo yertaaga mo on, haray ɗo wallitaade ka jiifa seeɗa. Est-ce que manka? Bon. Wallitagol ngol. Bon, no manki, ko honɗum no woni ko mankini kon? E ko doole ɗen lanni. Anndi ko bere ko jiifa ma on tekki kon, ko bere ɗum ɗon financata. Oui. E si tawi no yehi haa ka ɓurma doole, haray no lanndi jiifa tekkuɗo. Oui. Donc haray e ɗo, min bere e taaga an on, ila wakkillan finance de, kono noon kadi si heɓi kadi ɓuri ni, haray noon kadi no ɓuri moƴƴude. Oui. On faami ka? E parce que toujours, gonko wiyetee kon, e puusangol on tigi ka jiifa, ko kaalis on hannde woni ko duñata ko heewi. Hannde si kaalis on no woodi, a duñay ko heewi. Oui. Hannde normalement hannde ko duwano kon kala musique mo yaltinno, e si feere no wooduno ɓuri ni, musique on haray no heɓoray kadi vidéo direct. Oui. Haray ɗum ɓuray no arrange de artiste on, ɓura arrange de kadi e ko wondi e makko kon. Oui. Eyi, haray meɗen montino puusde, wallitoo mo e ber taaga mum on. Oui. Eyi. Voilà, haray noon, MC Boy Wara, miɗo waawi wiide ko paykun, onon ko mokobaaɓe. Donc, noon haray eɗen anndi musique on hayintin no satti. Haray buyno toon naata e yimugol ngol, hara ko sabu ɗaɓɓugol wona rewɓe. Surtout wona ɗaɓɓugol rewɓe on. Walla sina ɗum buzz. Nane tun kaarijo, ka rewi feƴƴo inne ko kaari, ko kaari ni. Donc, haray encadrement on, est-ce que haray ɗum ɗon? Est-ce que hiɗon yewtudude fii ɗum ɗo moƴƴa? Voilà, ɓe noddude en 78 483 41 73. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko honto ɗa ɓe noddirde? Ibrahima, on jaaraama, no alaa toon? Alhamdulillahi. Haray ko Lamzo Fina jooɗoto ɗo e Parcelles. Lamzo? Lamzo Fina jooɗoto ɗo e Parcelles. Ton e Parcelles, unité on bo? Ah, haray ko hiwra ko jama on tun weltanooɓe haray. Weltano MC Boy golle ɗe woni waɗde ɗen. E haray ko fierté Mali hannde. Fierté Wora ɗum walla ɗo to Mali fof hannde waɗa fierté mum. Voilà, fierté la Guinée. Voilà, ko fierté Guinée fof kadi. Voilà. Haray jama on ko mi torɗo ko marɓe men ɓen ko ɓe sutini ɓe. Haray wota ɓe accu haa maanaam on tigi sonjo haa si ɓe ina ɓe wallude, ɓe wallude fewndo ka on tigi doit walleede ɗo. Voilà, c'est très important. Parce que ɓe mari artiste ɓe o marɓe talent kono ɓe alaa sutenooɓe ɓe. On faami? Goɗɗo si mari talent yo ɓe investir mbuuɗi yo ɓe waaw yahude. Ah, haray ko ɗum woni ko mi weltotoo, ko mi weltanoo jamaa on fof kadi. Ko makko on hannde fof mi weltori mo, won artiste uji fewndi, parce que minen artiste uji makko ko ɗigo. Ko woni jamaa on ko non ɗum anndi. On faami, haray tigi tigi ɗon, ila weltani ɓe santeeɓe Mali ɓen fof, santeeɓe Guinée ɓen fof no weltana. Oui. Surtout mamɓe amen hoore mon haray nden ko ɓiɗɗi. Kono haray ko ɓe Mali ɓen kadi no woodi, ɗum dara miɗo weltani. Oui. Ah, haray la kamɓe ɗen MC Boy moƴƴo. Voilà. Ok, on jaaraama. Merci beaucoup, haray ko ni wonirta. En tout cas, fans ɓe ɓen quand même, ɓe eti noddugol ngol, haray ɗe weltani ɓe ko foti wona seeɗa. Voilà, e Grand Massali aussi, voilà, arte question, voilà. Bon, haray toujours e weltanike taw fans ɓe on ɓe nodde ɓe. Haray ɓe weltanaama, ɓe jarnaama, haray ɓe hollirde ko artijo, artijo on ko artijo maɓɓe. Oui. Haray bon, heede ka fii financement, artijo. Haray ɗum no jokka. E gon ko wiyetee kon, hiɗen anndi non affaire musique ɗum ko metti fii. E a ettoto, ettoɗa haa kono toujours, e nde ɗa évolué e mum, haray a naɓi sonja e tampere buy. Oui. Parce que eɗen anndi musique sa jokki ɗum, a jokki kadi jokkuɗo musique. Donc haalaaji ɗin fof a nanay ɗi. Mais pour toujours an ko ndaarata, ko parce que o kadi o jokka ɗum fii malergol goɗɗo, walla fii bonnangol goɗɗo, ko jokki ɗum ko fii ɓantugol culture Guinée o. Voilà, na taƴitugol on, parce que o anndi musique on, no woodi wonɓe ɗaɓɓude carrière, wuura e mum. Parce que musique no wurnude, hiɗe renti, hiɗe yi'ude. No woni noon kadi wonɓe ɗaɓɓude hara ko fii rewɓe. Parce que si o président, anndi si wona woni paykun ƴiiƴan ɗan woni piɗɗaade, est-ce que ɗon faamude? Donc, haray ko message on marɗo mo tata, voilà, on lancé en fait. Bon, heede ka fii ɗon. Parce que ɗaɓɓugo carrière no toon, ɗaɓɓugo rewɓe no toon. Bon, ɗiɗo waɗi façon. Oui, oui, bien sûr. Donc ko no woniri. Haray artiste on, woɓɓe no arde yimira fii debbo. Fii debbo. Woɓɓe no arde yimira fii carrière. Fii carrière. Woɓɓe no arde yimira fii yo mi nane. Fii yo ɓe nane. Woɓɓe no arde yimira fii yo ɓe heɓu e mum. Donc, haray no min ko mi waawi wiide oɗo artiste jo kañum MC. Depuis min wondi, haa ka won ɗo, heede ɗon o miɗo waawi wiide, heede e fii affaire rewɓe, o jokkaalu non. Parce que waɗi ka heewi kadi mi yii meɗen wondi kadi. Oui. Himo respecteede ɗon. Oui. Heede rewɓe kañum ɗum ɗon, si ko ɗum ɗon bonnata mo bonnata parce que o jokkaa ɗum non. Oui. Miɗo tanjini wanaa fii ɗum ɗon kanko woni yimirde. Oui. Heede kadi fii tun yimgol tun kadi yo nane, wanaa ɗum kadi tun woni yimirde. Ko woni yimirde ko fii no évoluera e mum, e fii no évoluera culture guinéen on. Oui. Haray ko ɗum woni mo yimirde, wanaa fii yo rewɓe nooto mo, walla fii yo nandu tun innde, wanaa fii ɗum non woni yimirde. Ko fii honɗum? Ko fii yo évolue mum, o heɓa e mum. O ɓanta kadi culture guinéen on en même temps. Oui. Haray ko ɗum ɗon min mi woni waawi wiide e makko, miɗo anndi ka ɗum ɗon, ko ɗum o kadi o jokkani. Voilà, grand. Kala kala o alaa e mum heede e programme o. Voilà, grand Ma Saliou Sy, voilà, haray rôle ménagère. Est-ce que hiɗo waɗde rôle ménagère? Bon. Parce que mi anndintina taw jama on buyno waɗde ɗo wona ménagère yaagal, tawata humpitaaki fii mum, en fait. Donc, o yaafoto. Donc, rôle ménagère, ko ménagère haani waɗde kon. Est-ce que ɗum ɗon hiɗo waɗde e MC? Bon, ko ménagère jo haani waɗde e artiste jo mum. Est-ce que hiɗo waɗde ɗum ɗon? Bon, ko ménagère haani waɗde e artiste jo mum ko. Feƴa ko min ko ila waɗde ber ko mi waawi ko. Wona honɗum e honɗum? Wona honɗum e honɗum? Bon, artiste jo on, waawaa mo finansande no o yimira sonji makko ɗin. Waawaa mo contrôlande ko faala yimde kon si tawi woni no yaari laawol. Bala no yalta. Ɗum non no ɗon. Bon, si feƴƴi ɗon, waawaa ɗaɓɓande on tigi contrat ji, wano concert. Voilà. On faami? Haray ɗum kadi on tigi no waɗde, parce que mbi men wondi, on tigi no tanƴini, kartanike mo e concert ji heewɗi o tawda mo e mum. Oui. No tawata hara ɓe o tawno e musique, attinooɓe mo e mum. No gasa hannde o waɗi di concert e grand artiste ɓe ɓe anndanɗaa hoore ma. Ɓen ɓe o tawno e musique, a waɗi waɗdaali e ɓen grand artiste ɓe concert. Voilà, parce que ina e attaquegol ɗo goɗɗo, en fait, grand Ma Saliou Sy. Buyno ɗo iwtir tun ɓaawo pay koy koy, a yiyay goɗɗo ta tanƴini oɗo no mari carrière, iwtira ɓaa makko, innde on tigi nde yahora. Donc, buyno ɗo ko ɗum wonani ka saare ɗo. Donc, mi alaa attaquede no hay e gooto. Ɓay toɓɓere nden ari. Ko woodi ko no woodi. Ko il faut woten, wolen fii maɓɓe. Il faut wolen, woɓɓe no jokki artiste ɓe ɓen, fii yo artiste on ɓanto. Woɓɓe kan non no ton. Voilà, ko fii yo innde mum nden yo yahor. Wi'e, "A, ko kaari e kaari wondi." Est-ce que ɗon faamude? Donc, aray on holli ɗo, on to ɓaƴƴini ɗo seeɗa, en fait, aray hiɗo waɗde yeru ko ɗon ko, parce que gooto kala ko waawi ko waata waɗde. Ɗon faamude. Donc, aray min yeru ko mandi mo, ko miɗo yiya mo e concert ji ɗin. Donc, haray min ko yeru ko mi humpiti ko, en fait, aray on waɗi ɗo concert gooto Parcelles ɗa. Donc, yawti on ɗon, haray ko concert on mo kadi waɗɗon? Bon, haray concert mo mi waɗani hoore amen. Mo tawata alaa invitation. Mo tawata alaa invitation. Haray mi waɗi ɗum e Lagine. Ɓe yahan ton, ɓe waɗi ton tournée. Ɓe fijoy ka amen Suuge. 2 jours. Bon, ɓe wi ɗon ɓe nodda to honno Salemata. Salemata. Ɓe yehi ɓe fijoy ton. Ɓe imiti ɗon, ɓe yehi ɓe fijoy Madina Centre. Haray ɓe heɓoro kadi an contrat ji hedde terme se, mais tawi ko saboto suuma e tawi suuma o ɓattike, tawi heƴata. Oui. Après, min mi arti. Oui. Haray ɗum ɗon, ko ɗum ɗon wonno premier amen concert. Oui. Mbi o fuɗɗi ɗum ande fijude. Oui. Haray ɓay ɗum ɗon arti, ɓay min arti ga, min haray tigi tigi o, min organise kadi Dakar ɗo min ndaara. Oui. Après, ko ɗum woni min organise o concert won yawɗo Parcelles ñande. Oui. Haray ko ɗiɗo concert ɗiɗi taw woni ɗi anndanɗaa hoore ma organisama tawa ko fii makko kanko tun, wonaa o tawta hay gooto. En attendant. En attendant taw. Voilà, haray MC Boy Wara, haray à part musique on, haray ko golle honɗum jogitiɗaa, ko honɗa jillindirde mo? Parce que haray eɗen anndi piiji ɗi no lanndi. Piiji ɗi no lanndi, no woniri. La waɗde musique on, mais mi daway no fow dawrata non, mi hirndoray fow no fow woni hirndorde non. Oui. Golle musique on, ko jemma. Oui. Ayi. Voilà, grand Massali aussi, voilà. E yewtay naane mi lanndike mo ɗo fii o carte, parce que on wi'i on encadré mo woni. Donc, haray nga kartal, comment dirais-je, o carte BGDA. Donc, ko wata confirme d'artiste on, golleeji ɗi gollata ɗi waawa ɗi encadrude. Ɓay haray ko onon yewtata innde makko, est-ce que haray hiɗon fiɓi fondo ɗaɓɓugol nga kartal? Bon, e bawɗe Allah haray ɗum kadi fow mum meɗen fiɓi fondo e ɗaɓɓugol ngal kartal. Oui. Kala nde makko tawɗon artiste on, ɗum ɗo waaway mo kanko MC évolude mo e ko jokki kon. Inchallah, men darto fii mum. Men wakkilo kadi. Haray meɗen propose ɗum ɗon kadi. Eyi, si hande Allah newini o ɗum kadi waɗay. Inchallah. Voilà, haray jamaaji ɗin weltanaama ko foti wona seeɗa, parce que ɗon accude, alaa ko ɓuri sattude accugol golle mum, suivugol. Donc ɗum ɗon no satti. Kala o kawɗo wontirde, haray ɗe weltaniiɓe ko foti wona seeɗa. E voilà, haray Grand Massali si en arde ka Facebook ga, haray jamaaji ɗin ɗo no suivude en ko foti wona seeɗa. Wonde may ɓe welti, ɓe maali ɓe, ɓe weltani on, ko foti wona seeɗa. Wono haray ko encadrement on, ko ɗum ɗon no manki. No manki buy, haray mo haani yaltintinde piiji goo kadi, ɓe waawa yi'ude. Hara na kumpi hun ɗon tun en fait. Haray ko ɗum ɗon ɓe holli ɗo, haray mi anndaa ko honɗum marɗon ko waawoto jaabaade, wona ɓen fans ɓe makko wonɓe e winndude ɗo, en tout cas ka page Facebook Foli TV. Ok, haray ko non tigi woni, haray e ɗon ko wiyetee kon fans ɓe ɓen haray ɓe jaaraama. On anndi mo bee e no yiiri non, e mo bee kadi e no faalira non. Haray pour toujours ko mi innata kon, haray wata ɓe hawju. E on anndi affaire o musique, no weli fii, no metti fii. Donc haray, e kara ko araare wono ka laawol. Inchallah ko mi waawi wiide fans ɓe ɓen. Haray ɓe prépare tun kamɓe kan, ɓe soutenir artiste on. Ɓe annda haray e heede wallu encadrement on. Encadrement on kadi o timma si Allah jaɓi. Way, kala en tout cas ɗo ko ɗum ɓe holli no manki buy, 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 haray ko on ɓurtu, voilà, wakkilagol en tout cas, courage o en fait. Y a pas de problème, ɗum haray ko non woniri. Encadrement on, on anndi yaawata timmirde wano fof faalirano. Kono menen kasi ko sago amen haray no ni, ni ɓurino ni. Encadrement on haray no ɓuri heɓude ni doole. Kono non ɓay ɗon anndi affaire on ko affaire musique, ko affaire on ko seeɗa seeɗa ardata. Eyi, maƴata tu welande wootere. Voilà, hakkunde mon ton, parce que eɗen anndi haray wondigal ngal no satti seeɗa. Haray mi anndaa si tawi ɗon faamondiri à 100%, parce que haray, voilà, entre Paykun e Mokoba, haray no wona wonru e wonde, voilà. Haray hakkundeeji mon ton ko honno woniri, si tawi ɗon faamondiri à 100%? Bon, hakkundeeji amen dey, haa ka woni ɗo taw ni, hakkundeeji amen alaa difficulté hay fus. Meɗen faamondiri de 100%. Alaa ko waɗata e ko haalnal lan. E alaa min kadi ko mi waɗata heede programme makko ko mi haalnal mo. Kala ko mi watta fof men diisondira, men wattindira e feereeji. E ber ko men wondi kon fof. Men heɓaali no difficulté taw. Ayyo. Voilà, haray ko wakkilagol, e ɓurta ɓeydugol, e voilà, ko haani kon en fait. Parce que artiste, e no haana encadrede moƴƴa, ko foti wona seeɗa. Donc no lanndi, haray non moyen on no lanndi. Donc kono non e feƴƴa ko nante mawɓe ɓen no wiya kon, ko nange yaltungel ngen ko ngen ɗon jokkete. Ngen ɗon lilante. Donc haray jama on fof no tora encourageagol ko foti non wona seeɗa. Haray non, e voilà, ko ɗum woni saay mo okkaɗen on, parce que eɗen anndi ko programme télévision ni. Donc haray ɓe signalude en wondema, e appu mo jonnaɗen on, haray ko ɗum woni fayda o yoni. Haray MC Boy Wora, e voilà. Grand Massali aussi, haray ko honɗum marɗon ko tawata waawi waynitaade, waawen fermude émission o? Ok, haray ko adii kon taw mi weltanike e jooma télé ɗen. Ibrahima, Ibrahima. Ibrahima. Haray mi weltanike ɓe buy ko wona seeɗa. Yo Allah nawru affaire o yeeso. Yo Allah hon moƴƴin golle ɗen ɓuri ni. Haray en plus kadi mi weltanike ma an kadi, e wawɗo men recevoir de nder ga on. Haray an kadi a weltanaama, a jarnaama buy. Haray men encourage ma e golle ɗen. Haray vraiment hiɗon dari onon kadi e fii wallitagol e artiste ɓe men guinéen ɓe ɓen. Hiɗon dari e wallitagol fii culture on no ƴawra, no nantira inde ɓuri ni. Haray donc ɗum non onon kadi haray ɗo remercier ɗum, ɗon jarna e ɗo weltana. Haray si ɗum non feƴƴi, mi weltano mo kanko MC, mi encourage mo e programme uji makko ɗin, mi wakkillina mo e programme on. Haray si ɗum non feƴƴi, mi weltano kadi e fans ɓe MC ɓen fop, haray ɓe fop ɓe weltana. Haray hay gooto accaaka. Haray mi inna on assalamu aleykum wa rahmatullah. Voilà, mi arta e MC Boy Wora, haray ko honɗum marɗa ko tawata a waawi waynitaade wona fans ɓe ma ɓen, parce que voilà, jamaaji ɗin ɓe suivre ɗen ɗo ko foti wona seeɗa, haray ɓe holli ɗo ko welo welo ɓe mari, ko foti no wona seeɗa ko tawata hannde ko MC Boy Wora woni ko ɗon ɗo. Voilà, haray ko honɗum marɗa ko tawata a waawi waynitaade ko raɓɓiɗi? Ok, haray mi langinna ɓe taw avant tout. Le 31 décembre, meɗen mari concert. Non, ɗum ɗon ko publicité non, ɗum ɗon arta e ɗum ɗon, voilà, haray ɗa waawi waynitaade, parce que voilà, ɗum ɗon, sina ɗum haray waawi servir comme ça. Donc ɗum ɗon jooni, e arta e ɗum ɗon e sa'i jara ɗiɗi, haray ɗa waawi, voilà, waynaade en fait. Ok, avant que hila waynoɓe taw, mi waɗana ɓe taw, mi weltina ɓe seeɗa. Hiɗa jooɗe hibbugol gonɗi fii law woɗɗuma. Kono ɓuytu miijo ɓeyda muñal ko giggol waɗi. Saa'i mi lumbi frontière woɗɗi takko ma. Ko mi hiɗa landoɗa lan ko faalaɗa mi tongina. Hino woodi woɓɓe ɓe yiɗaɗa yiide ka welduɗen. Wo ɓe wonay kontor ɓe immo fii no ɓe bonnira. Giggol ko waawi kon huunde waawaali ɗum. Giggol no way wa kuran si nangi ittata. Voilà, haray ko ɗum ɗo, MC Boy Wora, voilà, waynori on, haray wo ko en jogo ka jogi ɗon ɗon, haray piiji ɗin no arde, ko foti wona seeɗa. Voilà, haray ka régie to ko Dramé, ko kanko woni en e wallitaade à chaque fois, waawi humpondirde e jamaaji ɗin. Haray en weltanike mo ko foti wona seeɗa. Ka micro ɗo ko min Diallo Kollangel. Voilà, haray mi hiwrike jama on fof ko foti no wona seeɗa, surtout wonɓe ɓen ka internet, haray no acciti tammu no suivre en, haray ɓen ɗon no weltana. E wonɓe ɓen kadi wona ka salonji, e ɓen ɗon kadi ɓe weltana ko foti wona seeɗa. Hiwro ɗon kadi DG on, ko foti no wona seeɗa. Voilà, di nuyu sama gars yi Rufisque fele, Baye Maken, di nuyuwaale sama grand place, di nuyu sama papa, sama baay Amadou Faye préfet, di nuyu Kos depuis Canada, di nuyuwaale Lamine Kane depuis Canada, di nuyu Idi sama waa ji borom Maroc, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, baax na ci man lool, léeg-léeg mu am lu mu def ak man. Voilà, di nuyuwaale gendarmerie Descos bi, di nuyu commandant Sarr, di nuyuwaale chef Aziz, kooku moom sama chef bopp la, baax na ci man lool, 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 kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax. Léeg-léeg, voilà, ma jot ay message yoo xamante ne xaalis la, kontaan naa ci moom bu baax a baax. Di nuyuwaale Abdou Diouf, di nuyu gars yëpp, bàyyi ma kenn, ndax su ma naree lim damay juum. Voilà, mi hiwro ɗon Alpha Sela, Aliou, Alpha. Donc, mi hiwrike ɗo kala wonno ɗo e ndaarde ka saa'i on fewndi ɗo, aray, voilà, jama on, en tout cas, quand même, mi wata feƴƴinde message ɗin fof. Donc, aray, mi hiwrike kala wonno ɗo e ndaarde, e ndaaroyay ɗo kadi. Aray, en e sa'i jareɗi ɗin, si tawi ko ɗum Allah ɗen ni, en e mardi prochaine.